Nada Jasimet Borjana constituency pen lo Jasimet youth wing tum apetir pi ponsi ini tum Racharia longle claim sita ini tum methang khai ban sika kita cima tha ponanji lapen jada sona mung long sida me itum ekhai phan cima tha pon ber nangji ba methang ekhai phan man se tum claim ponanji busi lunjir itum sar kai sar jai ka thar phan lun ijir alun penong ponsi bale punya bangke da ke pang puji phan sin tum youth wing lapen CC lapen women wing tuman tum cilun si office bearer satum ada office an lang lo PHC office dipu bisi koloni adu lapen nilitum puthot ma thatulo lun le tok ba ajat tum awareness ason le chithan sta isi achatai dunai busi nilitum isi YouTube channel tame mengwe ladak pet pangku pom rapet po kiri kuruk kusine tum kibi kiri pen tum heglong po laben ka kuruk pen puthot chini thupo masih kiri kuruk pusi keke kusine tum bi pondol asi labang so ke pangku ponje phan neli non APHLC Central Committee President akihai asar jai kathar phansi neli non apor pi pondo independent po Chadap, di chadap. Salam pemila. Ngir pemila ya. Salam pemila. Lunjir ramen ke la ekhai pen elongri theme title of the song is la ekhai pen elongri masih kiri kuruk the quest kusipulo present pensi lamang so info masih la lamang so lunjir bangke ke lamang so YouTube channel long angkum humi la te masih Jasimet ke lage sar phansi panong bilo lapen kilu na bangke sar kiri teron do bodi anang lihan lo lapen producer bangke kiri soning ti la lo bing na lapen tandak hala kitok bangke nangtung beda di soalnya amen ya oh sar tikili masalah especially Borjan lo Borjan konsistensi bensin ngawi pan panong tidak deh Borjan MSC constituency pen. Laso pincong apot kadoi panta nili choro lo atama lahoi non ke lun pulo mo ninkan pharo phige lage history long si dukok ko history ke jing thum dam pulo te la lun pen ason ben si history ta chichini ititi na po si Borjan MSC constituency kachari la pen LA Bukajan LA Presiden apanta nili churul nasalun ka pincong ke po na YouTube channel budi pincong ke kiri group channel ta kam puthe ka pot ni churul ka dewe jadi Foto.